Esta es una Ford E250 y el problema que anda esta VEN es que andaba un sonido raro a la hora de encender. Sonaba mucho, muy fuerte, como que no agarraba bien, y ya bajé la transmisión y aquí encontramos el problema, que esta parte de aquí del flag wheel es donde el starter no agarraba bien los dientes ahí, no engranaba bien y se saltaba, se barría. Entonces este es el problema, y el ruido que ocasionaba cada vez que se encendía. A veces lo hacía, a veces no, y es que cuando quedaba en esta área es donde se saltaba los dientes, y este es el problema. Por eso vamos a cambiar el flag wheel y posiblemente el starter. Aquí en esta parte también se andaba saltando, ya se andaba barriendo cada vez que se le daba el starter. A veces le hacía y a veces no, y es por eso que cuando quedaba en esta área es donde hacía más ruido a la hora de encender. Entonces aquí lo que hay que hacer es cambiar el flag wheel y cambiar el starter. Ese es el problema que tenía esta Ford 250.